Lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Ans lxir fell-awen. Wissen ma kunwi yesɛan arraw-nwen tufam ttmeǧǧadaren sɛa sɛa wway gar-asen anwa ara yilin d amezwaru. Ula d nekkni s imeqqranen nxeddem ayagi tikwal. Yiwet lḥaǧa ɣef ttmeǧǧadaren at ddunit d ta: anwa d amezwaru gar lenbiya? Llan wid iqqaren d Sidna Ibrahim, wiyiḍ d Sliman, udayen qqaren d Musa neɣ Sidna Yaqub, inselmen qqaren d Muḥemmed, imi d nnbi aneggaru. Acu qqaren imasiḥiyen? Ad tinim d Sidna Ɛisa i d nnbi-nsen. Acu ɣef, gar wat ddunit, ḥesben medden yessefk-as i mkul ddin ad yesɛu nnbi i yiman-is? Ad tinim alaxaṭer d Musa i ttuceggɛen ɣer udayen, Sidna Ɛisa ɣer iṛumiyen, Muḥemmed ɣer inselmen. Tura d nnuba-w ad awen-steqsiɣ kra. Acu d lecɣel n nnbi? Ɛni mačči d win ittuceggɛen ad isseḥfeḍ lumuṛ n Ṛebbi, win iṭerǧmen i yimdanen ayen i s-iwehha Ṛebbi, neɣ d win iskacafen ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat deg leqsed n Ṛebbi? D tidet, ayagi merra d lecɣel n nnbi, ama d Sidna Ibrahim, ama d Sidna Yaqub, ama d Sidna Musa d wiyiḍ. Awal n Ṛebbi iḥekku-yaɣ ɣef yiwet tagellidt, lqubla, i d-yusan seg yixfawen n ddunit, iwakken ad tsel leɛqel n Sliman. Lameɛna lektub ḥeqqeqen belli deffir Sidna Sliman, deffir aṭas n lenbiya nniḍen, ikker-d win ilan akteṛ n Sliman d lenbiya, win-nni ittusemman diɣen d amḍebber n lɛaǧeb, Ṛebbi iqwan, lmir n lɛafya. Netta yusa-d mačči kan ad yawi lexbar lɛali imerhan n ddunit. Yusa-d diɣen ad isseḥlu wid iwumi yerreẓ wul, ad yerr iẓri i yiderɣalen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ila akteṛ n nnbi, akteṛ n Sliman s leɛqel-is merra. Yenṭeq-d Ṛebbi seg igenni yiwet tikkelt, yenna fell-as: "Wagi d mmi ameɛzuz, ɣef rriɣ irkul lmaḥiba-w, smeḥset-as." Illa seddaw igenwan, yiwen isem i d-ittunefken, swayes nezmer ad nettusellek, d isem Sidna Ɛisa amsellek. Ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, cehden irkul lenbiya. D winna i d-iceggeɛ Ṛebbi, d ddnub-nneɣ ad t-yawi. Mačči d cwiṭ yettwaketben ɣef lenbiya yettuceggɛen ɣer ddunit. Nesla mačči kan ɣef lecɣel-nsen d imeslayen-nsen lɛali, lameɛna ɣef leɛyub-nsen diɣen. Ccher i d-iteddun ad nḥebbir ɣef Sidna Ibrahim ittusemman Xalil Allah. Ila d lmital lɛali i win ibɣan ad itbeɛ Ṛebbi s lekmal. Lameɛna ulama ila d lmumen ittukabren, idneb, ixuṣ-as laman, iḥar ad iẓer dderya-nni i s-iwɛed Ṛebbi, iwwi takna ɣer uxxam-is. Yiwet tikkelt iskaddeb-as i kra ugellid ɣef tmeṭṭut-is Ṣara, isemma-yas d uletma-s. Ulama meqqur isem n Ibrahim deg ddunit, idneb am nekkni. Ila win imeqqren fell-as, ilan mebla ddnub. Inna-d Sidna Ɛisa: "Uqbel ara ilal Ibrahim, lliɣ nekkini." Musa ittusemma Kalim Allah. Mačči d cwiṭ i iketben deg Ṭurat ɣef wayen ixeddem i lǧens-is s laman deg Ṛebbi. Lameɛna ila d lxelq am nekkni, ittwaɣleb-n sɛa sɛa s lxuf d ccek. Ɣas iqbel Musa aṭas n lɛaḍima sɣur Ṛebbi la akked wat ddunit ɣer ass-agi, Lmasiḥ ittwaḥseb yuklal lɛaḍima akteṛ tin n Musa. Sidna Ɛisa ittusemma d Ṛuḥ Allah, Muḥemmed d Ḥbib Allah. Anwa i iḥemmel bunadem akteṛ, ṛṛuḥ-is neɣ aḥbib-is? Meyyzet ulawen-nwen, ay atmaten d yessetma. Anwa tḥemmleḍ kečč, amdakkel-ik neɣ ṛṛuḥ-ik? Anɛam, Sidna Ɛisa ittusemma d Ṛṛuḥ Allah. Akken i awen-nniɣ, ittwakteb deg Inǧil akken Ṛebbi inna-d tikkelt ɣef Sidna Ɛisa: "Wagi d mmi ameɛzuz, smeḥset-as." Ad awen-ssutreɣ tikkelt nniḍen, kunwi yettḥessisen, Anwa i iḥemmel bunadem akteṛ, amdakkel-is neɣ mmi-s? D tidet, d mmi-s i iḥemmel akteṛ umdakkel-is. Ṛebbi, iwakken ara yefreq Sidna Ɛisa ɣef lenbiya, isemma-yas d mmi-s, Ṛṛuḥ Llah. Acu i yebɣa ad aɣ-yessefhem Ṛebbi deg yismawen-agi? Aqcic d lmital n baba-s. Mi ara nsel ɣef Sidna Ɛisa d wayen ixdem deg ddunit, neḥfeḍ cwiya amek ila Ṛebbi. Aqcic yezmer ad ibedd deg umkan n baba-s, ad ihder fell-as, ad yili d lukil-is. Ataya wayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yella deg ddunit, daymi ittusemma d awal Ṛebbi. Yusa ɣer ddunit-a Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi yella Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali Sidna Ɛisa. Segmi ihder Ṛebbi zik s lenbiya lejdud-nneɣ, seg lweqt ɣer lweqt, ihder-aɣ-d deg ussan-agi ineggura s mmi-s-nni irra d lwert leḥwayeǧ irkul, s yexleq ddunit diɣen. Imi netta d aceɛceɛ n lɛaḍima Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. D tidet, ay atmaten d yessetma, iḍher-aɣ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan akteṛ n nnbi. Ɣef wayagi i yezmer ad iched s ttḥeqqiq mi d-yenna: Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, imi yedhen, iwakken ara xebbreɣ lexbar lɛali i igellilen. Iceggeɛ-iyi-d ad berrḥeɣ ttesriḥ i yimerhan, ad rreɣ iẓri i iderɣalen, ad serrḥeɣ i wid ittuḍelmen, ad berrḥeɣ aseggas meqbulen n Sidi Ṛebbi, ass n ttɛar Ṛebbi-nneɣ. Iẓul di ddunit-a Sidna Ɛisa. Isseḥfaḍ deg lǧameɛ Sidna Ɛisa. Ixdem leɛǧubat, yeɛfa ddnubat, iwwi-d lbarakat Sidna Ɛisa. Iɣleb ddunit-a Sidna Ɛisa. Ur idnib ara Sidna Ɛisa. Ilḥa deg ubrid ilhan, yesɛa ul iṣfan, sɣur Ṛebbi i d-yusa Sidna Ɛisa. Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Yusa-d Lmasiḥ ad iberreḥ aseggas meqbulen n Sidi Ṛebbi, ass n ttɛar Ṛebbi-nneɣ. Win iḍelmen deg wayen ixdem yuklal dima kra leɛquba, yak? Nukni ilan d imednuben zdat Ṛebbi, nḍellem, nuklal leɛquba-ines. Iceggeɛ lenbiya ɣer ddunit ad aɣ-xebbren belli ma ur ntub ara, ad nqebbel leɛquba Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi ilan ḥennin, ṛṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, iṣebber ɣur-neɣ, imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ibɣa ad naweḍ akk ɣer ttuba. Win yugin ad itub, yuklal ad yawi leɛquba Ṛebbi. Alaxaṭer Ṛebbi ihegga ayagi leslak ɣef cehden irkul lenbiya belli win itteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittaweḍ-it-id lɛafu n ddnubat. Acu-t nnbi deg ddunit i d-iwwin s yiwen ufus lexbar n leɛquba Ṛebbi, i d-iwwin deg ufus nniḍen leslak sɣur Ṛebbi? Akka i d-yexdem Lmasiḥ. Ixebber medden ɣef ddnub-nsen, lameɛna yusa-d ad iserreḥ i wid iḍelmen, iberreḥ aseggas meqbulen n Ssid. Iqqar-aɣ-d iḍ-agi, ass-agi d ass n leslak, ass-agi d ass meqbulen. Lameɛna, acḥal medden ugin leslak i aɣ-d-iwwi Lmasiḥ? Ɣef wayagi i aɣ-d-iwwi diɣen Lmasiḥ lexbar n ttɛar n Sidi Ṛebbi. Anta d lɛaquba i yuklalen win iɛefsen s iḍarren-is Mmi-s Ṛebbi, iǧǧan lkursi n baba-s, iwakken ad aɣ-imel lmaḥiba-s? Ṛebbi iqqar: inu ttɛar, d nekk ara ikafin. Aytmaten d yessetma, d lḥaǧa yuɛren ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Iḍ-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen ɣef Lmasiḥ d leslak-is. Amek ara nmenɛa ad nɣafel ɣef leslak ameqqran am wagi? Immut di ddunit-a Sidna Ɛisa, isban-d lmaḥiba Sidna Ɛisa. Isabel iman-is, iwwi-d s lmut-is, i wid yumnen yis, tudert n dayem. Ṛebbi iqqar-ak iḍ-agi, deg lweqt meqbulen ḥesseɣ-k, deg wass n leslak, ɛawneɣ-k. Ataya tura d lweqt meqbulen, tura d lweqt n leslak. Win ixeddmen ddnub ittxalaf ccariɛa. Ddnub d axlef n ccariɛa. Dɣa tessnem Lmasiḥ iḍher iwakken ad ikkes ddnubat. Ulac deg-s ddnub. Win izedɣen deg Lmasiḥ ur idneb ara. Mmi-s n Ṛebbi iḍher ad issenger lecɣal n Iblis neɣ Cciṭan deg-neɣ. Win iqeblen Lmasiḥ d ameslak-is, ilul-d seg Ṛebbi. Ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zerriɛa n Ṛebbi tezdeɣ deg-s. Ur izmir ara ad idneb, alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. Lmumen iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is izmer ad yini imiren s ttaḥqiq, win ilan deg-i meqqer ɣef win ilan deg ddunit. Zemreɣ i kulci s win i yi-sseǧehden. Ataya, aytmaten d yessetma, acu ɣef wawal n Ṛebbi iḥeqqeq belli Sidna Ɛisa ila akteṛ n nnbi. Kunwi s Leqbayel, Ṛebbi iḥemmel-iken iḍ-agi. Ɣef wayagi i awen-ifka Lmasiḥ, mačči kan ad yili d nnbi fell-awen. Lameɛna yebɣa ad yili akteṛ. Yebɣa ad yili d ameslak-nwen, d Ssid-nwen. Win ara wen-iselken amezwaru, imiren d win ara yilin d amḍebber-nwen deg wayen akk txeddmem, akken tṣefrem deg ddunit-agi, akken tetteddum deg ubrid n Ṛebbi. Qeblet-tt iḍ-agi. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen. Win i d-yusan ɣer dagi aɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula d yiwen. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Imi nella irkul d imednuben, nɣaḍ-it, nɣaḍ-it. Iǧǧa lɛaḍima-s deg ddunit iban, aɣ-iɣit, aɣ-iɣit. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s tefransist, isem-is Les prophètes l'ont annoncé. Isfehem-d amek cehden irkul lenbiya ɣef Lmasiḥ. Ketbet ihi i Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ s taqbaylit diɣen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset, azekka tameddit i nnuba nniḍen s taqbaylit, isem-is Tikli Lmumen, d nnuba i lmumnin n Sidna Ɛisa. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun f lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, f lmuǧa talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Ar azekka ihi ma yebɣa Rebbi. Slama.